Zomwe Umanong'oneza Bondo, Ukaluza, Mwamuna Wabwino. Mu video hii tifuna tichule zinthu 5 zimene immediately ukangosiyana naye mwamuna ameneyo zinthu zijano zimayamba kubwera m'maganizo mwako, umayamba kupanga regret, umayamba kudandaula chifukwa umakhala wayesa amuna angapo after amene ujayo, komano mtendere uja sukupezekanso umene unkaupeza mwamuna uja. Safety yomwe unkayipeza mwamuna uja sukuyipezanso mwa azimuna ena onse, komanso azimuna amene wapeza panopawa sakuchita effort, sakugwira ntchito olo sakukupangira zinthu, sali committed to you azimene mwamuna wina uja analili kwa iweyo, komanso mwamuna ameneyo sali consistent. Pamenepo iweyo umayamba kunong'oneza bondo. Ndifuna tichule zinthu 5. Chinthu choyambirira ndi chimene chichi consistency, stability and peace. Utokaza kuti unali ndi mtendere, mwamuna amene unali nayo anali wa consistent, okhazikika, osasintha pa zochitika zawo. Chifukwa pala amuna ena atu amangozima ngati babu lero ali motere, madzulo kukamada asintha, osakhalanso mwamuna amene anali mmawa. Komanso mtendere umene wewe unali nawo ukakhala kuti sukuupezanu mwa azimuna awa, pamenepa ndi pamene iweyo umayamba kudandaula ndi kunong'oneza bondo. Komano pachichewa pamakhala mawa chamana kuti madzi akatayika nthawi iyi amakhala kuti sangataniso sangaoleke. Utokhala iwe mwamuna amene amabweresa kudekha mwa iweyo, kupola mwa iweyo, mwamuna amene amabweresa routine, amakhala reliable, odalirika. Palito amuna ena amene amapanga show up, ukafuna iweyo amabwera, they are present. Munthawi za kuvutika kwako, nthawi za mtendere wako, they are always present. Palito azimuna ena amene amasunga malonjezano amene niwe munalonjezana, komanso amapanga reduce chaos. Samabweresa chiwawa olo zosokonekera zambirimbiri, zochitika zambirimbiri mmoyo. Ndiye mwamuna ngati ameneyo chifukwa cha zifukwa zina, mwina zadala olo mwina pa zifukwa zina zapezeka zoti mwasiyana naye, ndiye mtendere uja nawo wapangidwa replace ndi uncertainty. Mtendere umene unkaupeza mwamuna uja chifukwa unasiyana naye, nawo mwamuna amene wampeza olo azimuna amene wakhala nawo wayambano kupeza uncertainty, komanso drama, zinthu zimene zosakhala zabwinonso zimene iweyo zikuyenda zikuchitikire pa relationship olo mbanja mwako, and zikudzesera iweyo emotional exhaustion, kutodwa iweyo, nzeru kukutheratu, mphamvu zonse kukutheratu chifukwa zochita zawo, wayesesa koma sizikutheka. Nthawi ndiyo mweno umayamba kunong'oneza bondo, kumuganizira mwamuna amene amakubweresera mtendere uja. Komanso chinthu china chimachitika ndi chiyani? Timati emotional safety and mature communication. Umayamba kunong'oneza bondo kuti unamuluza mwamuna wabwino pamene wapeza mwamuna amene iwe sukuthanso kuyankhula freely. Palitu banja lina limene iwe umakhala free, utha kumuza mwamuna wako china chonse chimene ukufuna, komano umatha kupeza mwamuna wina amene izi sizimatheka. Pala amuna ena amene iwe umatha kupanga china chilichonse posaopa kuti akupanga judge, posaopa kuti akukwira, kapena angokupanga dismiss, kusakulabadira, olo mwina kukuchitira nkhanza kumene. Pala amuna ena amene sakupangira zimenezi, ndiye ukamuluza mwamuna ngati ameneyo ndikupeza munthu amene akukupangira ngati zimenezi, ndi pamene iweyo umayamba kunong'oneza bondo kuti inetu nali mwamuna wabwino, koma chifukwa cha zibwana zanga kapena chifukwa cha anthu ena ake anandipangisa kuti ndimuluze. Mwamuna atu wabwino ndi amene amakumverani inuyo, komanso amakupangani communicate, kulumikizana nanu, kumvana naye zinthu zimene zikufunikira kuti zichitike, and izi zimachitika maulemu pakati pa inuyo ngati mkazi komanso ngati iyeyo mwamuna wanu. Palito amuna ena amene amapanga resolve mikangano yanu, popanda kupangani niyo manipulate, komanso popanda kupangani niyo kuti muzizidzudzula zinthu zoti even mwina walakwitsa ni mwamuna ayo niyo simunalakwitsa chinthu china chilichonse. Alipo to amuna ena amene amakuganizirani zimenezi, ndiye mukamusiya mwamuna ayo ndi kuzapezana mwamuna ena amene izi sizikupezeka. Nthawi ndi nthawi imene niyo mayamba kunong'oneza bondo lanu. Chinthu cha number 3, respect character and treatment. Mmene muti funa tikambenkhaniza kukulemekezani, komanso character ya mwamunayo, komanso mmene iyeyo amakupangirani treat. Ndiyeno inuyo mwayambano mwazindikirano kuti kupangidwa treat mwaulemu, komanso mopirira, komanso mwachisoni or mwa kind ndikosowa. Munali ndi mwamuna amene zonse zamatha kukupatsani pa nthawi yake, koma nawo muli ndi mwamuna amene zimene zisakukupatsani. Nthawi iyi ndiye mayamba inuyo kulingalirano kuti I think munthu ine ndinataya golide, ndinadumpha mupoto nkugwera mu frying pan. Chifukwa chimene machitika chonena kuti inuyo mukayamba kupanga encounter, timati ma disrespect kapena ma ego battles, kuti azimuna amene amazimva iweyo sakutenga sungati ndiwe munthu, or azimuna amene ali inconsistency pa zochitika zawo. Nthawi ndiyo mwe iweyo umazindikirano kuti nali mwamuna ine amene ankandilemekeza, character yake inali yabwino, ankandipanga treat bwino.
nthawi ndiyo momwe mazindikira kunena kuti respect ichi sikuti imangobwera ma automatic. Komanso chinthu cha number 4 chimene iweyo umanong'oneza bondo ndi effort, sacrifice and support. Iweyo ngati unali ndi mwamuna amene amakupanga support pa nthawi imene ukumfuna, komanso amazipanga sacrifice pala amuna ena amene amayika mutu wawo pa njanji kumadya iwo pa lunch mbarata, komano mkazi ndi ana kunyumba kudya zinthu zabwinobwino ndi ma sacrifices ena ambirimbiri, kumasiya iyeyo moyo wake usamaula baada yanso kuti nditha kudwala olo nditha kutani zintchito zija za magobo zija, koma for the sake of kuti banja lake lisangalale. Mwamuna amene amapanga compromise, amatha kugonjera kulolera for the benefit of the family, amapanga stand firm during my hard times, komanso amakupangani support iniyo magoals zolinga zanu, ma business ndi zina zambiri. Munthu amene amapanga prioritize banja lake, nda ino munamusiya mwamunayo mwapeza azimuna ena amene sakukupasani zinthu zonsezi. Nthawi ndi imene iniyonso mumanong'oneza bondo kuti munali mwamuna wabwino, komano iniyonso munamulemekeze. Chinthu cha number 5 chomwe chili chomalizira chimene mumanong'oneza bondo ndi contrast, reflection and regret. Now tachira zinthu follow zonse zija. Chinthu 5 chomalizira ichi ndi nthawi imeneno iniyo mmayamba kupanga realize zakufunikira kwa mwamuna uja pa nthawi imene mukufanizira ndi azimuna ena amene mukukumana nawo, or moyo wanu wanyuwani umene moyamba kukhala tsopano, komanso ndi kupanga iniyo reflect. Ndi nthawi imene mmanena kuti mwamuna uja ma qualities ake anali very rare and it's hard kuti you can find those qualities again mwa anthu ena. Ndi nthawi imene tu iniyo mmayamba kuganizirano kunena kuti I think ito zina zimene ndinkangodandaula zichi zinali zazing'ono, ine ndinkangozikulitsa chabe zinthu zimene amapanga anthu ena. And ndi nthawi imene mmalingalira kuti kodi ineyo bwanji ndikanampepesa munthu uja saka anatha kundikhululukira. Ndi nthawi imene mmayamba kuzindikira kupepesa, ndi nthawi imene mmayamba kuzindikira kufunikira kwa kukhululuka, chifukwa mmayamba kuziwa kunena kuti palibe growth, simukukulanso ineyo, you are just stuck somewhere. Ndi mupange bwanji chofunikira kwambiri ndichonena kuti ngati pali zinthu zoti mukhonze, please takhonzani ndi amuna anuwo. Musatese banja chifukwa cha zinthu zimene zitha kukhonzeka. Tapangani fix before musananong'oneze bondo lanu. And mukazanong'oneza bondo lanu choopsa chimakhala chimene chijacho, chimakhala chonena kuti madzi akatayika samatani samaoleka. Ma chances oti mwinanso nkubwera ndi mwamuna wanuja atakhala zoti mwina wapanga move on, inu ndikumangopanga regret for the rest of your life. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.